What, what, what? A di world, it's not a plan. Hear mi, man? Hey, yo. Franchise di chosen one, di 10 star general. Unu know when mi come fi represent, unu know a full effect out yah. Know it go already. When mi load up, aim up, crank up, drop necessary equipment and sound di big ting dem, unu know a loud explosion bout yah. Watch mi nuh, man. A di people's champion. How yuh mean? A Gaza favorite. Most definitely. Watch mi nuh, man. A di most electrifying man pon YouTube entertainment business. What, what, what? Jah know, Gaza Nation. Right about now, yuh know. All di fight dem a fight against di world boss, yuh know. Di man drop two album, yuh know, a road, yuh know, wid bare style and pattern, yuh know, and through it a beat dem bad, yuh know. Mi tell yuh, yuh know, it come like di fight come down, yuh know. Double time, yuh know. Pon di man, yuh know. Cause mi a go show unu something inna Gaza Nation. Right now, yuh know. Di world boss run inna mi comment box, yuh know, dawg. And di man a seh, yuh know, Jah know, family, mi love di blog, yuh know. Because everything weh yuh a seh, yuh know, a true, yuh know. Di fight real, yuh know. And all dem a fight mi, yuh know, mi still a fight back, yuh know. And all from prison, yuh know, mi still a help buss artist, yuh know. And all dem shit deh. Yo, mi seh when di man seh dat, yuh know, dawg, mek mi tell yuh something, yuh know. Right now, yuh know, it a rain inna Gaza Nation. And a rain mi stand up deh a gi unu da blog yah, yuh know. Mi feel di ting to mi heart, yuh know, dawg. Because mi know seh a real ting di man a talk bout, yuh know. Yuh see weh mi a deal wid, because mi see it clear, yuh know. And yuh haffi remember, yuh know, mi is not a regular youth, yuh know. Mi is a ghetto youth, yuh know. Mi know bout fight, yuh know. Mi know bout people weh just disregard yuh just to weh yuh come from, yuh know. Mi used to dem ting deh, yuh know. Memba when mi all a come a America, yuh know, mi couldn't put mi real address pon weh mi come from, yuh know. Yuh see weh mi a deal wid? Not like mi nuh know if dem coulda stop filing ting and what, but mi just come go a show yuh how yuh fraid a dem people deh, yuh know. Once yuh is a youth, yuh know, when yuh come from, yuh know, di gold spoon, yuh know, family, yuh know. Yuh see weh mi a deal wid? Dem gwaan like seh dem nah have no form a respect nor principle fi yuh, yuh know, mi bredda. Because right now, yuh know, to di way how di system mek it look, yuh know, it mek it look like Vybz Kartel a di wickedest man inna Jamaica, yuh know, mi bredda. A so di system deal wid di man, yuh know, mi bredda. It's like di man a di wickedest ting inna Jamaica. Yuh know what I mean? And all di man do, yuh know, a dancehall music. Because whatever dem a seh him do, yuh know, all now dem nuh prove it to di world, yuh know, nor Jamaica, yuh know, nor mi personally, yuh know. But some likkle idiot people a go run wid weh dem seh, yuh know. Yuh see weh mi a deal wid? Memba mi tell unu already, yuh know, Bob Marley, yuh know, seh him haffi run like a fugitive, yuh know, fi save di life weh him live, yuh know. Memba Bob Marley a di first man who bring in BMW come a Jamaica, yuh know, and give all a di man dem who a run di garrison area dem, yuh know, di area don dem, yuh know, one one, yuh know, and bring di two, di opposition minister and di prime minister together, yuh know, mi bredda. And di man dem still shoot di man, yuh know. Because a politics Vybz, yuh know, mi a tell yuh, yuh know, dawg. Mi waan unu know dat, yuh know. A international people give Bob Marley credit, yuh know. And bandwagonist Jamaica run on pon it, yuh know. And a nuh gimmicks business, yuh know. And dem find out seh what? All dem a gwaan. Dem find out seh what? Di world boss becomes too popular, yuh know. More than dem, yuh know, have even more influence pon dem, yuh know, wid di people dem and di youth dem inna di country more than dem, yuh know. A dem fi a do dem work deh, yuh know. Dem suppose to a bring di people dem together and a teach di people dem upliftment, yuh know. Not only dat, yuh know, but show dem, yuh know, inna dem everyday activity too, yuh know, and open doors to di people dem, yuh know. Because no country cyaan run properly without education, yuh know, mi bredda. It nuh mek sense yuh a talk bout yuh a help a man. Yuh cannot help a man and yuh nah gi him knowledge. Yuh haffi gi him knowledge, mek him help himself, mi bredda. How long yuh can help a man for? How long yuh a go help a set a people for? Yuh haffi gi di people dem knowledge, mek dem help demself, mi bredda. Yuh see weh mi a deal wid, and Vybz Kartel do dat. Put knowledge inna di youth dem head wid dancehall ting. And yuh know weh I mean? And show dem vibes weh di system bring against dem and all dem shit deh. And dem nuh like dem ting dem, mi bredda. Right now, mi a tell yuh, yo, right now, mi a tell yuh, it's like a man push a knife through mi, dawg. A so mi feel di ting, dawg. Yuh know weh I mean? World Boss shouldn't even tell mi dat, dawg. A nuh joke ting. Yuh know weh I mean? Mi is not like dem man yah weh yuh see run up on YouTube and talk bout dem a do blogger. Mi different from every one a dem, dawg. Mi a nuh no blogger. Mi a revolutionist to Gaza wid mi mouth pon YouTube, international ting. Unu nuh see dat too? Unu nuh see seh a nuh lollipop ting? Eh? Unu know already inna Gaza Nation seh mi nuh easy, yuh know. A high grade mi smoke, mi nuh bun B, yuh know. Now mi tell yuh dis, yuh know. Di last time mi go link shotty, yuh know, pon di Gaza, yuh know, police chase mi down inna dem jeepies, yuh know. Mi lay down pon mi Ninja and a buss all wheelies, yuh know. And a nuh gimmicks business, yuh know. Every day shotty tell mi seh him shouldn't lef round Kartel, yuh know. All now him shoulda deh a prison wid Kartel, yuh know. Regular, every time mi see shotty, him a be a dem shit dem tell mi. Seh him shouldn't even lef from Kartel come a America. Him shoulda deh round Kartel right now. Him shoulda deh inna prison wid Kartel. Mi cyaan be, and di man deh a road inna America, a dat di man a tell mi, yuh know. Yo, a true yuh don't even know, man. Bare fight pon di youth, dawg. Bare fight. But mi a tell unu something. Teacher, mi nuh want yuh really worry, yuh know. Cause everybody see di fight weh dem a do, yuh know. Yuh done know, great man go through great tribulation, yuh know, mi general. Remember, it a come from Christ days, yuh know. Remember, a di same dirty people dem seh, "Give wi Barabbas and crucify Christ," yuh know. A dem same one sell out Marcus Garvey, yuh know. Yuh see weh mi a deal wid? Memba Nelson Mandela, yuh know. Dem ask Nelson Mandela, yuh know, fi free up di ting, yuh know. And dem wi let him go and ray ray. And Nelson Mandela seh, "Not a rass," yuh know. And how much more years dem give him dat, mi general? How much years dem give him? And all di same people dem waan fight against di man inna di end. Check all a di black top man dem. Yuh know weh I mean? Malcolm X, Martin Luther King. Just check all a dem nuh, man. A from creation, black man a give weh black man, yuh know, mi bredren. From creation, yuh know. And dem seh social in di beginning and social in di end, yuh know. But no, but Jah never give a man more than weh him can bear, yuh know, teacher. And if yuh couldn't bear it, Jah wouldn't give yuh dat, yuh know. Because mi nuh know of no other dancehall artist, nor even reggae artist, yuh know, coulda bear weh yuh a go through, yuh know, mi bredda. And a nuh joke ting, yuh know. A real ting mi a talk bout, yuh know. Because it's not like seh yuh just a serve time and everything cool and crisp, yuh know, and nothing like dat, yuh know. All when yuh a serve time, people still a fight, yuh know. Yuh see weh mi a deal wid? Because mi see all Sissy P come out and him like him forgot seh a 30 odd years dem give yuh and still waan call up yuh name inna fuckery, yuh know. And a inna prison yuh deh a serve 30 odd years, yuh know. So wah happen to di man dem weh a commit crime a road now weh deh outa road? Cause fi di last decades yuh inna prison. Wah happen to di man dem weh a commit all dem crime deh outa road? Him nuh see dem. Memba dem a 30 odd years yuh in deh a do. And dis likkle pussy still a call up yuh name. Wah dem fi do? Put a more 30 more years pon it? Mi a tell yuh, yuh know, dat wid dem nasty people yah, yuh know, mi a tell yuh, yuh know. But mek mi tell yuh something, yuh know. Everywhere yuh check inna di world, man, black people are di only people who quick fi forgive other people who oppress dem and forget too. And di only ting, and embrace dem wid love and all kinda honor. And di only people dem fight against a dem own. Yuh see weh mi a deal wid? And all kinda races give black, all kinda nationality of people give races against black people. Yuh see weh mi a deal wid? And di only person dem races against a dem own. Yuh see weh mi a deal wid? Memba seh, yuh know, di World Boss, yuh know, a Jamaica born product, yuh know, mi bredren. And a act like seh is a different country him come from, come inna Jamaica, yuh know. But just because is a ghetto youth, that's why. Don't it? Unu nuh waan seh him great, don't it? Memba, unu nah go can trick a youth like mi, yuh know, cause mi a real, real born ghetto youth, yuh know. And a nuh gimmicks ting, yuh know. And yuh lady, yuh know, weh a run inna mi comment box and a tell mi fi go siddung, yuh know. Mek mi tell yuh something. Right now, a work mi deh, yuh know. Yeah, mi is a single father, yuh know. Mi have two college youth inna mi house, yuh know. Plus mi likkle daughter just pass di early childhood high school, yuh know. Yo, yuh see weh mi, yuh see mi jean? A nuh lollipop ting, yuh know. Mi maroon jean a nuh lollipop ting, yuh know. So, woman, yuh cyaan chat to mi, yuh know. Mi nuh catch a gyal yard, yuh know, nor mother, nor father yard, yuh know, nor bredda and sister yard, yuh know. Mi pay mi own bills, yuh know. So yuh think yuh can talk to mi? Why yuh nuh go tell yuh likkle pussy underneath yuh foot fi stop run up and down and stop spin around like a merry-go-round? Right now, mi think yuh shoulda deh a prison, yuh know, fi pussy abuse, yuh know, to how yuh abuse yuh pussy, yuh know, woman. Right now, yuh shoulda get license fi have sex, yuh know. Yuh suppose to underneath control, yuh know. Because yuh cyaan control yuhself, yuh know. A nuh no gimmicks ting, yuh know. Mi a di wrong person fi yuh run up inna, yuh know. A real ting mi a tell yuh bout, cause yuh a try fi be feisty, yuh know. Mi naturally feisty, yuh know. Mek mi tell yuh dat, yuh know. Anyway, Gaza Nation, bless up unuself, yuh know. Cause right now, yuh know, it's not a pretty night fi mi inna di night, yeah. Trust mi. Out, yuh know. Watch.